Mi ta contento nan wowo habri, mi ta spera nan por haci manera nos di mep a bin ta haci, ora cu a constata cu cos no ta bon, nos a bin cu leynan. Nos no keda para skibi riba Facebook, nos no keda haci conan cu pa tur hende pa hunga populista, no, nos a bin cu e ley di financiamento di partido politico, nos a bin cu e ley di screening minister y awor aki nan nos ta bezig den cha pa cambia tambe e e locual cu ta e regeling fractie ondersteuning cu a daña. Ku nos no a dañ'é, a nos no a dañ'é, pero nos ta reches'i, so nos tin bai bèk na 2015, e tempu ei ta bon pa pueblo bai wak bèk ken ta ta e voorzitter e tempu ei, kennan ta ta e miembronan di cha e tempu ei, ka hasi e kambio, unda ku señor Howell awe a haye den problema den kaso Diamante. Pero, manera mi a bisa kaba, nos no ta para ku man krusá, a nos ta atendé ku e konan ke serio, nos ta hende grandi, nos no ta manera mucha chikita ta hasi muchachada riba Facebook, hasi ku e kens aki, Nos a tuma akshon i nos a remediá tur situashon ku por krea korupshon na Aruba. I banda di esei nos a binga ku e Kamer di Integridat, unda ku tur hende awendia por entregá keho si tin kosnan ku no ta kana bon. Dus bei deze mi ta bisa tur e hóbennan aki ku ta bisa si bo a algu malu, sera wowo, so mi ta un polítiko, mi ta manda e pueblo afó, esei ta e mensahe robes asta pa e hóbennan ku ta lantando, si bo a algu ku ta malu, Hasi denunsio, esei ta bo derecho, i laga hustisia kana su proseso. Hasi di siego, lam i mudo ta hasi bo mesun korupto ku esnan ku awe ke prendedé ku nos no mester persiguí polítikonan.